So, man, yuh know seh a Tallis di baddest represent fi Pretty Girl Stamp, yuh done know. Kick wid dem foot now, my friend. Dash dem, yuh know. Every day is a carnival in Jamaica. Foreigners a fly from foreign and come. Pretty Girl Stamp. Yuh know di ting go. Bloodclaat. Mi a class yuh. And in, mi seh, a wah when yuh baby father come out, tell di man seh a nuh fi him pickney. A di Jamaica, and mi give dem weh dem a look for. Too wicked, man. Why yuh do dat? Why? Eh? Why? He's not a friend. Mi nuh seh nobody. Mi nuh seh nobody. Some seh mi a duppy bat. Come a mi party, mi love. And everybody a go stay one another house and be as one. And everybody a enjoy demself. But Trudy, come on, man. Trudy, come on. Come on, Trudy, come on. Why yuh wicked so? Why yuh wicked so, Trudy? Somebody can wicked so, man. Yuh coulda have 120 million inna yuh teeth, but look how mi da kill yuh, mi da buy yuh down and shoot yuh bloodclaat and go a prison. Eh? Tell dem mi have every food, see it yah. Not even come off a di live. Mi have everything. When mi send her, mi seh, "Trudy, send back di something dem come give mi now. Send it to di post. Yuh know mi address, yuh know mi name. Send it to di post now, Trudy. Carry come now. Lef yuh blessing now. Lef yuh something mek mi go for now." Never did. I warned you. So weh di mama bloodclaat? Weh di mama bloodclaat? Yuh do mi stuff, Trudy. Trudy, mi want mi ting dem now, Trudy. Trudy, mi want mi bloodclaat ting dem now, Trudy. Alright. Nuh give mi mi stuff dem, yuh see, yeah? Nuh give mi dem stuff. Police, di bloodclaat police. A go sit up. Dem haffi kill mi bloodclaat. Dem haffi kill mi fi right. Mi a tan up fi mi bloodclaat right. Mi a tan up fi mi right. Mi a tan up fi mi bloodclaat right. Dem nah come out. Mi seh mi want mi tings dem.